Avtonomiyanın yaşayannarın hem musaafirlerin Hederlez yortusunda vardı kolaylıkları datmaa milli imekleri, tanışmaa halk ustalarınnan, satın almaa baaşları, ikonaları, rubaları, keptarları, bilezikleri hem başka meraklı işleri. Nicä nışannadılar ustacılar, onnar her yıl savaşêrlar gelmää Hederlez yortusuna da getirmää nesä eni paylananlara deyni. 25 лет как минимум стаж. Biz yakın 25 yıl çalışêrız bu uurda. Da insan gelip beendiini alêr. Biz savaşêrız bu işi ilerletmää, neçinki var insannar, angıları severlär bölä rubaları. Onun için isteeriz onnarı sevindirmää. Artık 3 yıl işleeriz. Это bu benim hobim, diil ani işte, canıma deyni yapêrım bu işleri. Geleriz, ani göstermää, naşı becereriz yapmaa, sevindirtmää biraz gostileri, turistleri, ani geleceklär. Beensinnär, alsınnar. Biz büük havezlän paylaşêrız ki göstermää bizim işimizi, ustalarımızı. Ne görersiniz bendä, bu el işleri, bileziklär hem başka işlär, herbirin var kendi istoriyası. Deyecez, rom, bu zenginnik, başka elementlär başka işleri göstererlär. Yortunun musaafirleri nışannadılar, ani gagauzlar koruyêrlar dedelerin adetlerini da bunu göstererlär. Biz Türkiye'den arkadaşlarımızla beraber sadece bu yortuyu görebilmek için geldik. Çok güzel, çok beğendik. İlk defa geliyoruz biz zaten buraya. Türkiye'den geldik. Üniversitelerden ziyaret ettik. Bizim çok hoşumuza gitti. Buradaki herkes çok cana yakın, çok içten. Sanki kendi ülkemizde gibi hissediyoruz. Misafirperverliğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Antalya'dan geliyoruz. Biz eğitimciyiz. Burada güzel anılar biriktirdik. Sizlere teşekkür ediyoruz. Sırf bu Hıdrellez şenliklerini görmek için geldik. Gagauz Türklerinin hem tanışalım hem de onlarla akrabalık bağlarımızın ne kadar güçlü olduğunu, hangi kültürel birlikte ve ortamda beraber olduklarımızı görelim istedik. Hederlez yortusunda geçti adetçä konkurs "En datlı bulgur". Avtonomiyanın yaşamak erlerin çorbacıykaları hazırladılar kendi reţeptlerinä görä datlı bulgurları, angılarını sora notaladılar musaafirlär. Herbir küü karşıladı paylananları adet imeklerinnän, oyunnarlan hem türkülärlän. Kendi adetlerini gösterdi Orgeev dolayı da. Именно без обычаев, традиций, без культуры мы не существуем. Bu en paalı, ne var bizdä, çünkü adetsiz, tradiţiyasız, kulturasız biz yok nicä yaşayalım. Bu bizim zenginniimiz, angısı kaldı bizä dedelerdän. Da biz bunu lääzım koruyalım, verelim unukalarımıza. Всё это передавать нашим внукам, нашим правнукам, чтобы они тоже могли преподнести всё это через века, через года. Konkursun çıkışlarına görä en ii bulgur, musaafirlerin bakışlarına görä, Kongaz küüyündän. Şükür edeyim hepsinizi büün, ani geldiniz barabar bizimnän bilä bakmaa bu büük yortuyu. Çok saa olunuz, ani ayırdınız bizi. İnanêrım, saydınız işlär. Pek isteerim hem dä şükür etmää, kim çekettirdi bu yortuyu bölä bakmaa, kim pay oldu büün. Gagauziyanın Halk Topluşunun başı Dmitriy Konstantinov çizgiledi, ani Hederlez iki en büük yortuların birisi, angısını bizim insannar üüsek uurda nışannêêrlar. Hayvannar bizim çıkêr dışarı, bu kıra çıkêrlar gezmää. Bizim insan da toplayıp meydanda biri-birinnän, komuşularlan, musaafirlerlän, hepsinnän göstererlär kendi mallarını, üündürerlär biri-birinä, görmää, nasıl ileri dooru bu başarmaa hepsi işleri. Bakannık komitetin başının ilk yardımcısı İlya Uzun nışannadı, ani Hederlez en sıcak, canlı yortu gagauz halkına deyni. Гагаузия — это земля наших предков, которая уважает труд. Gagauziya bu bizim dedelerin topraa, angıları severlär işi, koruyêrlar dilimizi, kulturamızı, adetlerimizi. Будущего. Мы храним обычаи, передаём их детям, внукам. Мы живём этими обычаями каждый день. Yortuyu ilerletti konţert, neredä pay aldılar gagauz artistleri. Yortu Yortunun kulminaţiyası oldu şou, angısını gösterdi Moldovanın at klubu hem At Pralin kurumun beygirleri. Рада и Валькирия. Семён и Даурия. Büün yortulu oluşlar geçtilär Çadır kasabanın merkez parkında da. Kutladı yaşayannarı Moldovanın premyer-ministrusu Dorin Riçan. Я хочу поздравить гагаузов с прекрасным весенним праздником. Bän isteerim kutlamaa gagauzları gözäl ilkyaz yortusunnan. Hederlez. Te ilkyaz geldi da bu söleer, ani bizdä var umut, da bizdä var ne için sevinmää. Bän pek sevinerim, ani Çadır kasabasında hazırladılar bölä yortuyu. Здесь, в Чадыр-Лунге, организовали отличный, прекрасный, душевный праздник. Gagauziya radio televizionunun korrespondenti istedi taa vermää soruşları devlet kuvetlerinä. O kadar ki premyer-ministr hem Çadır kasabanın primarı gittilär. Hederlez gagauzların en büük yortusu, angısı bakılêr Ay Görgi günündä. Bu günü eveldän gagauzlarda sayılardı, ani çekediler yaz hem hayvannar çıkêrlar kıra. Zinaida Kanţer, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.